Isaiah katchinikgipa ki·taponiko anga poraiatgen. Odai 59, pod 2 mangmangkone bang·e poraijahane, ki·tap dal·mi sikanaba anga gimikko bone poraiode nong mi cha·ao galam galsam daka gita nama kattakoba galam galsam dakgen. Nang·ni paprangni gimin ua nang·ko knachakjaenga. Na·a uko olakkion nang·ko uniko chel·atbo. Nang·ni paprangan ong·a. Na·a tol·e agana, jegrika aro mande so·ota. Ia mingsa aro minggipinara ong·jok, anga poraiatkugen. Da·alni subject-na tik-tak name mingna. Korintianrangna sea chittiniko poraiatgen, ian ong·jok rongtalgipa Paulni sea. Pod 3 odai 16-oni, odai 3 pod 16 aro 17-kone. Na·simang uia, na·simang Isolni torom nok ong·a, aro Isolni Gisik na·simango dongkama. Saoba Isolni torom nokko gimatode, Isol uko gimatgen, maina na·simangan ua torom nok ong·a. Ian Isolni nama katta. Hai, atchongrimbo. Ia angna donsogimin subject-onine, inode dongja. Indiba anga na·simangna tik-tak na·simangni skanggipa communion-na mai dake pap ku·rachakna nanga na·simangna skiahama? Skia ong·jok? Binarang man·ong·jok, kalamala? Ara man·jokode, anga na·songna iko agandape donangna hamonga. Dal·a nadi ong·jane, dal·aba knarikrimbo, dal·aba jagitota bang·bea. Maina jagitota timbanga, jagitota ingipaon an·ching an·tangtangni papna sia. Uni gimin uo an·ching janggi tangjana gita Jisu Kristona sepangbatna gitaha an·chingni janggiko tariroroenga. Uni gimin anga angni agananiko a·bachengna skang skanggipa anga mande ra·ako man·na kragipa an·chingni ka·sabegipa parish priest an·ching baksa donga, Assistant Parish Priest, Father Richard Bala, sister sakgni donga, Pastoral Council Joint Secretary, nokmarang, sanirang, aro dingtang dingtang gadango donge mondolina dangdikgiparang, chadamberang, aro angni ka·sara bi·sarang. Da·o bi·saoni na·simang iako uie ra·na nanga. Anga mijarango knaha, skanggipa skiani, gnigipa skianiko upload ka·tokenga. Angaba uniko nirikaha. Uarangoni anga mingsako Paronioni agangipako agandapatna sikenga. Katolik ma·gipa pagipa ong·ani, ia ma·gipa pagiparangna anga aganchengnajok, ini ja·mano unconfessed sin, pap ku·rachakgijagipa bangki donggipa paprangko an·chingni donue ra·rikgiparangni gimin anga agangen. Katolik ma·gipa pagipa ong·anirangara mamingde dongjachim. Na·aba Jisuko bebera·a, angaba Jisuko bebera·a. Saksa American dal·gipa eba emna sing·aha, Garo Hills-ona. Aeroplane-o bone, somai bone re·baaha, manderangko sing·aha, A·chik bebera·giparangko, na·simang Jisuko uiama? A·chik jinma gimik agangopaha, uia. Jisuko uiama? Sing·taiaha, uia. Uigenchim ong·ode, namjok, anga Jisuko uiatnaha, na·simangko skina i·baming, na·simangan ui man·jokode nangjawaha. Skiangna nangjajok. Angaba da na·simangko sing·gen, na·simang Jisuko uiama uijama? Uiama? Jisua mai dakanaia? Ma dakona Jisua? Mana uiari dongari nokya? Ia uianiko an·ching bariroroatna gita Jisuon bitaina nanga, bia Gisik Rongtalgipako watatgen. Indake anga da·sio an·chingni Katolik ma·gipa pagiparangna agananiko anga mingsa add ka·dapna sikonga. An·chingni Katolik ma·gipa pagipa ong·e dedrangko dal·atanide bang·ade nangbreja, bang·e aganoba an·ching nachilha knaigen, an·ching ra·chakna gita dokra chu·onge man·ja. Gimataia. Saoba cycle-o salangnajok, saoba ra·angnajok, da·ode dokran plastic-rangna chotpak rake bon·aria. Indakama indakjama? Chotpak rake bon·aria. Uni gimin, Katolik ma·gipa pagipa ong·na chadambe ong·nade sakramen mingsni donga, Isolni ge·eta mingchiking donga, mondolini ge·eta mingbonga. Ia mangmangko na·simang rakkipa·rimbo, ma·gipa pagiparang, ne? Ian Katolikni niam. Aro Katoliko daldroanide ia an·ching ianon janggi tanga, ianon an·ching janggi galgen, ianon sigen, ianon tanggen, iana an·ching ku·rachake, an·ching napolaha. Napol mitingo an·ching ua sing·enga, salgi aro a·gilsakko dakgipako na·a bebe ra·ama? Rongtalgipa Katolik mondolio, be·en bimangni chakatpilanio, Gisik Rongtalgipao na·simang bebe ra·ama? Anga bebe ra·a. Gimikan anga bebe ra·a. Indide, ia ma·gipa pagipa, napolani somoioba iko aganatenga. Bi·sako mondoli dal·roroatna. Bi·sako mondoli dal·roroatna. Aro uni janggi tanganiko mondoli baksa nangrimatna gita, Jisu Kristona sepangbatatna gita, ia ma·gipa pagipa aro toromni ma·gipa pagipani daito. Na·simangni kam ong·gen ine Father an·chingna bi·chakenga, aro a·ba aganenga, ia mangmangsan Katolikni dakna nangani kamde. Ui gnokma? Anga nide nijok skiako, indiba skiako nioba, dedrangko dal·atani rarako aganonga, ia mondoli dal·jaode maming ong·janajok. Uni gimin ia mondoli dal·atna gita seven sacrament, sacrament mingsni, iko name man·na nanggen aro uina nanggen, aro Isolni ge·eta mingchiking donga, iko an·ching ja·rikna nanggen. Inon an·chingni dedrangko rakkiani ong·anajok, mondolini gita, mondolini ge·eta mingbongo donga, ian chu·ongbea. Una agrede an·ching maiko pap ku·rachakkuna, pap ku·rachakani dongjajok. Uni gimin iarangan an·chingni uie ra·na nanganirang. Da·o anga angni agana nanganiko na·simangna agandapangna sika. Anga aganaha da·o, chu·gimik an·chingni mondolio donge janggi tangani ma·gipa pagipa ong·ani. Da·o dedrangnaba, aro bi·sarangnaba, aro sakantinan ia mingsako anga ra·bana sika. Angko an·chingni Joint Secretary Pa Hubert Tomi pagipa sing·atengachim, na·a mai dakgipako agana namnik noaia? Angko sing·onga. Agana namnikade angade jekoba aganaride man·aigen. Agananide kattade aganahan man·aia. Indiba mandena ra·chakna man·gipa, mandena maia bangki dongongko anga iko nangnika. Mandena aganade bang·en aganjok. Anga bang·aon aganaha. Garo Hillsni adita bakrangoba adi aganjok. Politics-oba aganenga, mondolioba aganenga, songsaloba anga aganenga, agananide. Aganoba change ong·aniko nikja. Na·a Jisuko uiama, uia. Na·a rongtalgipa komunionko ra·ama, ra·a. Ia rongtalgipa komunionko ra·ani nangni maiba change ong·jokma, maiba bodol ong·jokma? Iako an·ching nangenga da·o, iako anga an·tangba nangnika. Maina ia Jisuko uiani ja·mano, rongtalgipa komunionko ra·ani ja·mano, nangni pap ku·rachakani ja·mano, nangni janggi tangani rama ia maiba dake dingtangama? Nangni gisiko an·sik dakarang dongama? Gisiko jajaanirangko na·a rongtalatanirangko nikama? Mikronni mikaoanirangko nikama? Be·enni an·senganiko man·ahama? Gisikni an·senganiko man·ahama? Iarangan an·chingni sakantini bebe ra·ani. Aro bebe ra·aniko mangrakatna an·ching salantin bi·na nanga ine mingna sisterrang aganonga, fatherrang aganonga, brotherrangba aganonga. Katekisrangba gisep gisepde aganonga, gimikde aganjane, katekisrang dongtokama dongtokjama, bang·ede aganja bisongde. De fatherrang sisterrang iko aganonga, bi·bo, bi·bo, bi·bo ine mingna. Ia fatherni kam jokone, sisterni kam jokone, bisongde iko aganare sala sigen. Ia mandeni negative feeling, big question mark ine agana, dal·e question mark an·ching sakantian ong·enga. Maina an·chingni napoloon, mondoli dongengoon, an·ching sakantian janggini gimin chanchina, janggini gimin an·ching siani ja·mano anga bachi re·anggen, uni gimin chanchiesa, aro an·chingni salantini janggi tanganio maiba dingtanganiko an·ching man·genma? Anga namkalako dakna man·genma? Nokdango, songsalo, a·songo, chigao, nokma sani baksa re·rurao, anga nama katta ku·uko agana man·genma? Nama dakbewalko dakbewalna man·genma? Iko agana moral values, uarangko dakna man·genma? Iako an·ching mondoli injokon iko agangen. Unigimin on·titimai an·chingni janggi tangani dingtanganina iako nangnike nika. Unigiminsa anga ia topic-ko ra·baa unconfessed sin. Unconfessed sin. Anga bi·sarango sing·jok, Jisuko uiama inode uia ine chik tokangjok bisong, ma·parangba Jisuni gimin uijok, mondolini giminba mijan skiangjok, aro nangani kri bang·ako na·simangna skiani on·aha, indiba anga mingsako na·simangna ino chattini cha·a gita na·simangna anga aganpaetna sikongane, chattini cha·a gitasan ong·e nangne agangipa anga bang·e aganjawa. Maiako, unconfessed sin, pap ku·rachakgijagipa paprang. Jisu Kristode a·gilsakoni re·baemina, a·gilsakni manderangna aganangjok, tarie donangjok, ramarangko Johan Baptist ka·atgipa mesokangjok. Iani ja·mano Jisu Kristo an·tang mande pil·e, Isolan mande pil·e, an·tangko onate re·bajok, re·baemina, da·ode rongtalgipa komuniono an·tangko onatbee nang·na angna. Dagranggipana ong·jane, sakantinan an·tangko onate Jisu Kristo, an·tango an·ching man·gen, rongtalgipa komuniono an·tangko donue, an·ching sakantiona re·baenga. Iko ra·engjok, aro ikoba uijok. Indiba iako ra·chakani somoio, na·a maiko dakna nangachim? Father da·o atchongenga sakgni aro knaloba atchongkugen, Robibarona atchongkugen, confess ka·na, ba pap ku·rachakna. Iano an·chingni dongenggipa, Jisu Kristo siangani ja·mano aro re·bataigen, iade re·bakuja an·ching una tarisoenga. Indiba, chakatpilani ja·mano maiko watatahachim? Gisik Rongtalgipako. Ia Gisik Rongtalgipa da·alo an·chingna Jisu Kristo rakbate kam ka·enga. Ia rakbate kam ka·gipani gisepo, da·ode maiako, unconfessed sin, nang·ni paprangko, na·a Jisu siahajok, bia ambinigipa pil·noa, inade anga alamala denggu daksonade man·noato, re·bakuja skalde. Ong·ama ong·ja? Ha? Jisude siahajok, ambinoa re·banajok. Bini re·bagijamitingo, na·a makoba sok sok cha·ui chasina man·a man·janoa? Ha? Man·jani. Man·a man·ja? Man·jawana. Acha, na·simang man·jawa ine namjok. Indakoba manderang chanchioa mitamde rama re·anggiparangde haida dakongnan bisongde. Jisu re·bana skang makobarang cha·ui chasuna inemina saniba te·rikrangko, saniba nanga nangja me·su donarangkoba cha·ui cha·ong·rok chiring parode me·suna palna ong·a. Ua indakgiparang, ikon unconfessed sin ine agana. Iana Gisik Rongtalgipa an·chingna kam ka·engon, maiko aganana Gisik Rongtalgipani unconfessed sin. Jensalo ia unconfessed sin ba pap ku·rachakgijagipa paprang nang·o bisemsem dongkuenga. Ia bisemsem donggenchim ong·ode, na·a jegita bi·oba, nang·na maming patianiba, nang·na maming bimang ong·anikoba nikjawa. Maina, ian mandeko chonchongipa paprangko biltome, biltome, biltome ino bang·angjokode, mandeni janggi tanganiko paralyze ong·atgen. Paralyze mane, na·a re·na dona, nang·ni gisikni andalanirang batrorogen, uigijanirang, songsalo janggi tanganirang, nang·o gimikan ka·tongo mikkang andarpile nang·na paralyze ba ja·kempa, ja·kempa ong·e donggenok. Maina iarang pap chonchongiparangko nang·ni pap ku·rachakgijagipa dongipa Father-na kratcha·e, society-na kratcha·e, an·chingni dongipa paprangan an·chingo skonge donggenchimode ia ka·sinsin, bia ka·achera an·ching gift-rang ong·aba, iko name dake chingchet dohan dake packet ka·erang ong·aba, ribbon kaplirang ong·a, apsan dake nang·koba, angkoba, ia pap ku·rachakgijagipa bisemsem paprang nang·o dongenggiparangko ia bia ka·na ranga gita dake, packing ka·a gita dake, ia nang·ni bimango dongenga, an·ching sakantini gisepo dongenga. Sakantini gisepo dongenga. Jensalo ia ong·aha nang·ko packing ka·aha. Packing ka·a gita dake nang·ko donmanaha. Ia donmanani ja·manode Isoloni mandeona chel·grikani ong·skagnok. Na·a mai dake ong·katna man·ku, na·a rangsina man·kugenni, nang·ko do·ga chipe donangjokode, kelkiba dongja, mamingba dongja, do·ga cholsahan, iko na·a chipkanggite donangjokode na·a ma·ko nikatgenia? Ma·ko maming nikatgen, na·a sal teng·ako nikatgen, na·a mande skako nikgen, mamingko nikjawaha. Ia apsan dake, nang·koba nikjawajok, jawaba, na·aba darangkoba nikjawaha. Iani gisepoha da·ode Isoloni aro mandeoni dingtanggrikaniko nikgnok. Ia jensalo dingtangaha, Na·a maming dakeba iko agana, nang·ni ka·tongoni, ku·chiloni ong·katnaan na·a man·jawaha. Ia Gisik Rongtalgipani bil nang·ona sokbana neng·nikgnok, nang·ko champenga ine agana ikode. Ikode champenge dongnok, donani ja·manode nang·na maming dakeba uiani gisikrangko on·jawa. Ian unconfessed sin, an·chingni donugipa paprang, ba pap ku·rachakejagipa paprang unconfessed sin an·chingo ia bang·batao dongenga. Iani giminsa an·chingni maia mondolini, nokdangni, songsalni a·mikbrang ong·anide ian ong·batenga. Iakon agana an·chingni moral value dongjaongjok. Mandeni dakbewal melijaongjok. Ia bisemsem paprangko na·a ra·tome dongani a·selo. Bisemsem paprangko na·a pap ku·rachakjani a·selo. Uni giminsa uandakgiparangko chel·atna, ia Gisik Rongtalgipani bilko nanga, iako pap ku·rachakani ja·mano. Chu·gimik, kratcha·gija, an·tangni papna mitchiesa ku·rachakbo ine an·chingna skiatenga. Skiama skija? Papna mitchibo ine skiama skija? Chu·gimikko pap ku·rachakbo ine aganama aganja? Ikon dakrimbo na·simang bi·sarang aro ma paba dakgilrimbone. Ma·gipa pagiparang ino bang·a bang·ja donga. Da·o bi·sarangni chrik biongjok, ang biongjok. Jekon skiata, iko pagiparangba, ia bi·sarang ibana skang skang srok srok da·a sida dakamrimbojok. Katekisrang gisik ra·nokma? Ra·rimbo we, nongba aganrimbo. Angahan ino agan ong·ja, angni aganako aganari bai bai. A·mikkade indike agan wate donaharijok. Ia namama nangjama chanchi pilam pilu dake da dongrimbo. Ia ino ki·tap dal·gipa mancha uan an·chingko boni poraijaiha, gonga ramram dakonga. Ino aganani bolani, mai dake agana nanga, mai dake sningna nanga, mande skako mai dake jakkalna nanga, inon chu·gimik donga. Saoba aganenga angade BA, biade BA poraiaha indike agana man·onga. Bede indike agana man·onga. Ong·ja. Nang·na Gisik Rongtalgipa on·kuja dipet. Watatarang mai daka? Aiao, Pampiliani ane pila dingtang dingtang Masidoniani gimik ibajok, jensalo Jisu Kristo bisongna Gisik Rongtalgipako watetjok, ku·sik tangtangchi agan bionga Galili ku·sikraracha. Da·ode manderangde maiko aganongjok? Ia mande mai dake an·chingni ku·sikko man·aia? Ia Bengaliba man·a, Hindiba man·a, Englishba man·a. Bini ku·rang aganetgipaan English agangipana English, Masidoniani ku·sikrangko Aramik ong·ode Aramik, Nepali ong·ode Nepali, an·tangtangan translate ka·anga gita dakaijokna. Watatarangni ki·taponiko porai rimbone, jensalo Gisik Rongtalgipa ong·onba, ian dakgipa gisik. Uni giminsa Gisik Rongtalgipako man·na, ia donuenggipa paprangko na·simangba gisik ra·rimbo, aro saksa sakgipanaba agan ruru rimbo, jedakode nang·nasan ong·ja, angnasan ong·ja, an·chingni society-naba, mondolinaba, dedrangnaba, dal·roroaninaba, an·chingna jakkaltogipa ong·gen. Uni gimin ian nangchongmotgipa, unconfessed sin-gipani giminde anga na·simangna aganatjok. Ianon chu·gimik an·chingna donga, mai mai dakgiparangha ino dakam dakde donga ong·aia. Ikoba niatnane. Jisuna rasong, jak 129-o dongane iko porai rimbone. Bi·sarangde man·kujaonaba donga, nongna diko bingbing bangmo skija, knalo jage dotnua. Da sida dakamrim, nongna skinoa, katekisrang dongane. Katekisrang skinoa ka·sini. Paprangko nipilani, iko nipilaniko nipilchengeha pap ku·rachakna nanggen. Jedakode an·ching roktok man·a kakket ku·rachakna, bakoba donchanga ong·ode, guala ong·ode, Father sepango donga ong·ode, iko re·ange pap ku·rachake rongtalgipa communionko ra·na. An·chingna da·ode namen chol ong·bea. Maina Fatherrang sepango donga. Skango Fatherrang dongjamitingon, kamalna agre an·chingde ia gilja ka·na man·ja ong·ja, giljakode ka·na man·a, rongtalgipa communionkode an·chingni Katolik ma·gipa mondoli an·chingni ge·etgimin, chu·gimik, Fatherrangna agrede iako on·na man·ja. Uni gimin skango, skangni chasongrango, bilsio changsa, ba bilsi gnio changsa, ba bilsi gittamo changsa rongtalgipa communionko ra·na man·a. Ina tarisoe dongsoa, namen kusi ong·a. Indiba da·ode an·ching salanti nanganode an·ching man·enga, indiba an·chingha jakkaljaenga. Fatherrangba sepangon donga, aro ama dipet an·chingni bishop, local bishop donga, skangode archbishopan, da·ode Tura diocese man·jok, diocese man·ani ja·manode Fatherrangba bangjok, bishopba nirokna sepangjok. Aro mangrakatanikode bishopna agre donna man·jawa. Uni giminha iako an·chingna sepangbate manderangna sepangbatna man·na gita Fatherrangko bang·bate an·chingna jakkalna nanga inemina an·chingko didienga. Aro parishko sepang rikrik donna man·genchim ong·ode sagipa jonggipa rongtalgipa communionko nanggiparangna on·na man·na gita an·chingna sepang rikrik dake parishrangko kulia. Da·o mijarang golpo ka·enga, Chondonparao parish kulignok. Uni gimin mitam anga dijawa, ichi dijawa, indakako nangja, indakako nanga, indaka, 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 congregationna agrisakna agane. Ua ong·ja. Fatherrang kamalrang donggen, kamalrang dongani gisepo je dakode na·a sepangbate rongtalgipa communionko ra·na man·gen. An·ching ma·gipa Katolik mondolini ge·etanio aro an·chingni rongtalgipa Katolik mondolio bebe ra·anio pap ku·rachakani aro rongtalgipa communionko an·chingni ra·ani, ianan an·ching sia, ianan an·ching tanga, aro iako ra·anichi an·chingni janggina, an·chingna janggini cha·aniko on·enga. Ku·rangha agana knatoa janggini cha·ani. Indiba ia an·ching sakantina baita gamchata, iakode an·ching uie ra·na nanggen. Uni gimin iko nipilatna, mai dakgipa Isolni skanggipa ge·etanioba an·ching niatpilna nanggen, na·a Isolo bigija ru·ute dongahama, na·a mitekritahama, na·a mitena sokachakahama, na·a montol dakgiparangko jakkalahama, na·a snakahama, ba toahama, toa snakangiparangkode da·oni manderangde uijanok nai, ambinang an·tang aganatpilna. Na·a signi pap gnang tangenggiparangni sakrament mingsiniko ra·ahama, na·a toromko galna mangsongahama, na·a toromko chonnikahama, na·a toromko uiani cholrangko jakkalahama, jakkalna aratahama, na·a Isolo ka·dongahama? Iarang skanggipa ge·etanio indakpile an·chingna ning·tue skangni chasongo tarigipa ia Jisuna Rasong ki·tap bi·anirang aro uianirangko an·chingna on·mana. An·chingna katekistrang extra nangdapjaha poraina man·giparangnade. Aro Fatherrang an·chingna re·baemine iako ek ek skina nangjaha. Ia poraianian an·chingna confessionko da·o bi·sa chonchongiparangna an·ching skienga, ia instructionko an·chingna guidelineko on·asa nangaiaha. Uni gimin iarangan an·chingna nangchongmotgipa, skanggipa ge·etani, gnigipao anga da·sio agana snaka, toaha ingipa. Snaka, toaha ingipade, snakade mandeko so·ota. Snaka ineba aksa chata ong·jane. Samcha mandeko kal·akako, kal·ake siatako snaka ine agana. Toaha, sakoba, na·a, mai agana sao sarap on·ahama, uandakgiparangko. Nangni gisiko iandakgipa donggenchima ong·ode, uandakgiparangko na·a re·ange ku·rachakbo. Anga maiko dakna nanga? Fatherna kratcha·na bejok, sing·bo. Anga maiko dakna nanga, indak man·jok hadia. De, Father anga maiko dakna nanga, angko jeba dakbo angna iako nigrike kam ka·na, altubatna angko dakchakbo. Gnigipa Isolni ge·eta, ino maiko agana, na·a Isolni bimingko mingramramahama, na·a tol·e mikchetahama, na·a gilja nokrango kragija dake dongahama? Ikode mijattamo ima pagipan aganangjok, gilja nok mikkangrango rokomari dakarangkode. Uni gimin uandakgiparangba an·chingni pap, iarang chonchongipa paprangni uarangko na·simang gisik ra·bo. Aro Isolni bimingko mingramramahama? Batchaba baoba iango ja·git dotanaba, o Apa Isol. Sakoba suet man·oba sawet man·, ai Apa Isol, anga sao man·jokian. Please, don't do that. Sakoba sawet man·aja gual gual, aia, Apa Isol angade, ide angni mama haman. Gual gual sao man·jok. Ia Isolni bimingko indinari ra·nabe. Kal·ake roani ong·ja, Isol kal·ake roani ong·ja. An·chingni Pagipa, an·chingna janggiko on·gipa, uan an·chingko bichal ka·pilgen, ua Depante Jisu Kristoko watataha, an·tangan Jisu Kristo ong·e mande pile an·chingona re·baaha. Ia Jisu Kristo. Uni gimin Isolko mamung saloba an·ching biming mingnangja. Na·a gualjokde gualjok, oh sorry. Kema ka·bo. An·tang ka·tongo kemako biskabo. Oh Isol ine burua mitamde. Ram ram habaya Isola disa kelani. Mo. Disa kela man·jok Isolko. Disa kela ong·ja Isolde mo. An·chingni bi·sarangni marble kal·a gita nongba te·gachirangko marble-rangko kal·ongnoba. Ua nike ong·jane Isolde dal·aha. An·chingni pagipana bateba, pagipana bateba, pagipana bateba dal·a. Father-na bateba dal·a. Aiao sister-na batiba dalane. Ia sister-koba tarijok, bini Isolni jagringan, na·songkoba Isolni jagringan taria, father-koba Isolni jagringan, angkoba Isolni jagringon taria, Jisu Kristoba Isolni jagringan, nanggita anggita mandean, indiba Gisik Rongtalgipaoni ong·a. Gittamgipa, na·a Robibaro aro mondolini dongimin gipin mani salrangko arate misa boli dongpagija a·milam dakjokma? Na·a maniani salrango giljaona re·bachipjahama? Iarangan mingprakprakni anga bonede poraiachanajok, Isolni ge·etani brigipao donga, brigipao nang·ni ma·a-pako chubatgiparangko mande ra·gijani. Da·ode bang·batan rajajok, anga mija mangmang mande saksamang ianga, gronga. Maiko aganaha, ma·gipako. Amar ama dakskaengana. Baba iko aganatboda. Anga gisikde suk ong·ja. Anga aganatani sikjokming. Indiba angni jrip donga nambatkuenga iarangko aganatjokode, da·o golmal ong·jokode, ambol gatong ra·imo dakgriknajok. Dipantia bilakbata, pagipa bilakja, indiba kuskara rakonga, pagipako nie dipantiba rangrang eta ronga, ichaba rangrang eta ronga, ma·gipakoba, pagipakoba, aro jawa disakoba indi dakaronga. Uni gimin ia Isolni ge·etanio, brigipa ge·etani donga, nang·ni ma·a-pako aro nang·ni dal·batgiparangko mande ra·ani. Na·song mande ra·ama ra·jonga nang·ma nang·pako? Ha? Ra·onga. Ra·ode very good. Gual gual dakonga na·song. Basakoba chocolate-rang on·ja ong·ode, chips sana on·jaode. Ka·onama ka·onangja? Ka·onang, oi, ka·onang da, mana on·jongamo. Bajar gita ipakang ong·ode, chips baba chana ano, haida tangka dongjamo, on·jongarok tangka dongi, tangka dongi ra·jaode, ka·onangrimbo, tangka dongja ong·ode, jrip dongrimbo, ne. Da·oba ka·onangnabe, nangpaha, nangmaha. Uni gimin Isolni brigipa ge·etanio, na·simang ino nangchapgen. Angko maiba ka·onangna man·ja, tek tek na·song. Ka·onangna man·ama? Ma? O, sa man·a ine agan ong·aia. Ka·onangna man·ja angko. Maina anga na·songna dal·bat kala dane anga chosima gana jokba na·song gan·kujahaba. Ha? Chosima gan·kuja na·songde. Anga chosima ganjok angkode ka·onangna man·ja ninga. Ade nangpanan batong batsusuhaia. Batba batong nuan. Na·song angkode pajong atchurangha nangnua. Ka·onangna man·jane, dakodene, ia brigipa Isolni ge·etani dongane, ra nirimbo. Bongagipa ge·etani na·a mande skako so·ote galahama? Na·a bi·sa galatahama? Bi·sa galchina na·a sakgipinko didiahama? Na·a dokahama? Na·a jegrika gesiahama, sao sarap on·ahama, ajak sokna nang·ni gisiko sokanirang dongahama? Ia bongagipa ge·etani. Iano an·ching mande bang·batan moral ground-o ba an·chingni dakbewal. Iano an·ching andal sime manderang pap ku·rachakna gong·gijagiparang iano donga. Uni gimin uarangko nipilchina gita an·chingni ma·gipa mondolide iko nitaitaichina gita an·chingni Katolik mondolio mai daka retreat ine agana, retreat. Bilsi gimikko an·ching an·tangtangni paptangko nipilna gita retreat-ko an·ching donaha. Aro una bateba charismatic, Catholic Charismatic Renewal ingipaba an·chingna dongtaiaha. Ia gimikko an·chingna ma·gipa Katolik mondoli an·chingna on·aha. Jedakode paponiko salongkate galna. Na·a ja·pao busu dongode ramaina man·noama man·janoa? Man·jamo? Tingdik tingdik dakareaba. Anga skango matchu chara mitingo nangaba indaka ja·pa busu bujok. Busu bua nangaba matchua katruronga iko rikruro mikkaba wasisia mako dakna jokne mona. Jenten guade kana man·jok ja·chri angari mona. Jamanode angko amama dakonga aina busu buakon ja sadikongo ga·na man·jonga. Ni jamanode ja·simina name dake jaba karak dakajokona bani juta bani moja nangkone da juta moja ganonga. Iko name dake siksike aleme nijok, ia busun donga dia, gisima. An·tangni cholo pin tekepako okemina pincha oti jamanoha, gaje tatuba maming dakjajok. Apsan dake nang·ni angni papa, sakantini papa, ja·o busu donga gita. Ong·ama ong·ja? Ra ong·genchim ong·ode, nang·ni nang·ma nangpanaba aganbone, iba maiba tokjama, pagipa ma·giparang. Iba janibu, da nang agan skarimbo, sa agan etane chusima gangipa haia. Saint Joseph inggipani president agan etane agan rimbone? Oe, ong·jaode mai dake agana, angona rimbabo, dibe tuition ra·na nanggen ango. Te kantaprak, hajalprakane? Nanganbo. Anga tuition ra·na man·aigen. Garobadha bajar nangni nokde, anga dokan ge·sa kuliajok indakna. Kantaprak hajalprak tuition ra·gen. Nangma nangpana aganbo. Maia maina inikani dongo bichai ibuna. Bia agan etno ane ine aganbo. Ne? Ong·aigen. Donggijagipa 500-ba ra·aigen. Dongsranggijagipade 100-ba ra·aigen. Dongsranggijagipade indinba ra·aigen anga. Ne? Aganbo nangma nangpana. Uni gimin ia chonchongipa an·chingni dakna nanggni kamrang, an·chingni paprangko, an·chingni hidden ine agana, donugipa an·chingni pap ku·rachakgijagipa paprang, an·chingni society-o, an·ching an·tangtangko jensalo namjaha, ding·olkramchi ong·ataha, an·chingko dongsiksaketaha, ia nangnasan ong·jawajok, nangni songsulna, noksulna, nangni nokdangna, barimana, gimikna ia bak rengsi sokangronga. Saksa mande agana. Angni jail-o donga, amikani a·selhaba ine aganaro saksako, namjokba. Ia, amikani dos dakana, amika jail-o dongade, ong·de, ong·a, ong·adeaba. Rongtalgipa Paulba indigen dongde donga, dongade ine aganjoka. Uni gimin an·chingni confess ka·gijagipa, pap ku·rachakgijagipa donugiparangko an·ching rongtale chi sato watroke ka·a gita ka·na man·genchim ong·ode, nangni gisikba dongtugen, aro nangni agangimin kattarang, kamrang, re·odo, ia gimikan nangna a·ba utranga gita, rama utranga gita nangna utranganggen. Uni giminsa an·chingni dakna nanggni kamrangoniko rongtalgipa Paulba an·chingna Korintiarangna seanioba agantaia, anga poraiataina, odhai 6 pod 19-ni 20-ko, odhai 6 pod 19-ni 26-kona, pod 19, 20, odhai 6-ni watchakatjok ia. Na·simango dongkamgipa Gisik Rongtalgipani torom nok ong·a ine na·simangna uijama? Na·simang an·tangtangni ong·ja, na·simangko damchin breaha. Uni gimin na·simangni be·eno Isolo rasong chaatbo. Anga da·sio rongtalgipa, Gisik Rongtalgipani ong·onbaaniko paprangniko aganjok, da·o rongtalgipa Paulba agandapet donga. Ikoba nongna aganangna sikonga. Nongni be·en bikap. Sani na·a, sani bi·sa ia, na·a sani bi·sa? Nangni ma·pako man·ani bimung man·a man·ja? Ma·pani bimung dongaba dongja? Dongaba mo? Angade amikani bi·sa, askini bi·sa iko aganigen aganade. Indakoba, rongtalgipa Paulde aganatenga, dal·giminrangna, bi·sa bi·sarang iko uikujano ambin uiangnade. Da·oni na·simangba uirangrabo ma·ako. Na·songni dongram ia ka·tongan ong·aigija be·en jakni dingona kingking, jasi ku·chotoni knidakona kingkingan Isolni dongram nok. Uni gimin nangni be·entangko na·a an·tangtang simsakna nanga. Maina Isolni bimango an·chingni A·bachenga ki·taponiko odhai 1-on an·ching niken maiako Isol mandeko dakon an·tangni jagring gita dakaha. An·tangni jagring gita dakani ja·mano baljanggiko on·aha. An·chingni gingting a·kol gita siprongate an·chingna janggiko on·aha. Uni gimin uano pangchake ia Korintianrangna rongtalgipa Paulni, maina skangni chasongo Korintianrangba amikbang dake janggi tanga. Jisuko ja·de ja·rika ja·rikade Jisuko uiarimingna Jisuni ketchi sambengo anga da·si bi·sarangko agana gita Jisu iba jaka. Iko cha·ue cha·atnanggipa gita skango ian dakgiparang bang·a Korintianrangni manderangba. Uni gimin rongtalgipa Paul bia jail-o dongmitingo uamangni amikbang dake janggi tangani gimin aganaha. Na·simang an·tangtangni be·en bikapnaba simsakbo. Maina na·simangni be·en bikapara Isolni gimin torom nok ong·a. An·ching gilja nok, ia soba nok pandalko rikaha. Hai uano gilja nok, ia gilja noksan Isolni nok ong·ja. Na·simangni be·en bikapba Isolni torom nok. Gisik ra·genma bi·sarangba? Isolni torom nok ong·ama ong·ja na·simangni be·en bikap? Ong·a, ara ong·a ong·ode, na·simang ikon aganbo. Isolni be·en bikap, Isolni torom nok ine mingna, rongtalgipa Paulba ia Korintianrangni manderangna aganaha, aro iako da·alo an·chingni Mondoliko ra·gate aro an·ching sakantini janggi tanganiko nitaitaie, nitaitaie, jekon aganode verify ka·e nie, mandera banoni ong·ba aro maidakgipa bosturang donga aro iachira maiko dakna man·gen, ia gimikko nimina mandeni janggi tangani aro Isolni janggi tanganiko nikate, Isolni on·gimin janggi tanganiko niate, Jisu Kristoni janggi tanganiko niate, an·ching sakantian Isolna aro uni Depante Jisu Kristona an·ching daito ong·giparang ong·a. Uni gimin Korintianrangni a·mak brang dake janggi tanganinaba an·chingna namprete 1 Korintian odhai 6-oni 19, 20-o an·chingna agan man·aha, aro ichaba an·chingna agantaijok bano, odhai 3 pod 16, 17-oba an·chingna ino agan man·aha. Ia agan man·gimin katta an·chingna maming dakeba gualani dongja. Na·simang uia, na·simang Isolni torom nok ba nok ong·a, aro Isolni Gisik na·simango dongkama, ia niatbida. Isolni Gisik dongkamahana, indakoba an·ching iako basakoba mande ong·e bingbranga. Iani giminhan an·chingni Katolik ma·gipa mondoli an·chingna donaha, pap ku·rachakani sakramentko donaha. Ia pap ku·rachakani sakrament an·chingna salantini janggi tanganio an·chingna re·rurana nambea. Uni gimin ia an·chingni unconfessed sin ba an·chingni donugimin ba pap ku·rachakgijagipa paprangko anga na·simang baksa sual ra·ronpaenga. Ong·ja ong·ode anga na·simangna dingtang dingtang mondolini gimin na·simangni janggi tangani gimin aganaba man·achim. Indiba, ia da·al pap ku·rachakani sakramentna na·simang krengenga. Rongtalgipa Eucharistiko ra·na na·simang krengenga. Uni gimin iakoba na·simangna, bi·sarangna, ma·parangna, chadamberangna, anga amikkanani aganjongani knagipa gimiknan, aro knagiminkoba na·simang an·tangtangni dokraohan ong·aigija, na·simang iako saksa sakgipinnaba agan rorobujok, sual ra·ronpabo. Minggipin bi·sarangna anga iako agane donangaha. Na·song Robibaro First Communionko man·genkonba? Man·genba? Ra man·gen ong·ode na·simang ra·na namnikama na·simang? Ia communiono mai donga? Isol. Isol. Aro sa donga, Isolna batgipa, Isolni maiba depantegipa sa donga? Jisu, Jisuko ra·chakgen. Ia ra·chakani somoio Jisuara mai dake dongahachim anga da·sion agan man·jok. Ia chongipa pita ba communionni ning·o donga an·tangko on·ate. Jisuba mande changruaha, feet 5 attade ong·ahana Jisuba. Anggita daken ong·de ong·anga ong·anga Jisuba. Indako mai dake ia pita chongipa nape dongoaia. Ikoba na·songni jaja ong·a. Pitani jagringo nape dongonga Jisu Kristo. Jensalo Father ino patiatgen. Patiani ja·mano ia communion ramram ong·jajok. Communion ramram ong·jajok, ia Jisuni be·en pil·jok. Jisuni be·en chong·mot, aro an·chi chong·mot. Iako an·chingni ma·gipa mondoli Katolik an·chingna iko skiaha, aro iako an·ching bebera·a, iakon olakkia, iakon an·ching ra·chakgen. Uni gimin na·a Jisuko ra·chakaha, Jisuko jensalo ra·chakgen. Uni gimin nang·ni bimango Jisu ka·tongo napaha, aro na·simangni janggi tangani mangrakbatani, Jisu baksa sepangbatani, Jisu baksa na·simang dongkamna man·gnok. Iako ra·miting somoio ambani dalurangnaba simsakbone, iade communion. Basakobade Father na·simangna mande bang·ode chu·ongjaode iko pi·chemchemeba na·simangna on·gen, ne? Da·ode na·songna chu·gimik tiknaba donga, chu·gimik tikjaode bisemsemko on·gen. Aro ino na·simang jakpao ra·chakemina, Jisuni be·en amen, ikona mande ra·e an·tang bamgokemina iko cha·atgen. Jensalo cha·atgen, ino bisemsem donggipako galnabene, jakpao bisemsem donggipako galnabe. Ikoba na·simang srecha cha·atbo. Maina iano bisemsem dongoba Jisu chu·gimik donga. Jisu iano chu·gimik dongmanahajok, jensalo Father patiataha, ia bisemsemoba Jisu chu·gimik donga. Gisik ra·genma? Ia bisemsemkoba na·simang galnabe, ikoba na·simang kratcha·na nangjawa, Jisu donga, ia Jisuko na·simang bon·e cha·bo. Uni gimin ia rongtalgipa communionko ra·chakanio na·simangna iko agane dona ong·a. Uni gimin pagipa ma·gipaba iko skiatbo bisemsem. Saobade bisemsemajokde, Jisuni jakskilhajoke bunaba donga. Ne? Ino Jisuni jakskil dongjajok, Jisuni kniding dongjajok, Jisu chu·gimik. Ino Jisuni kni donga, mikron donga, be·en bimang a·tom gimikan donga ino. Ne? Ia pitani bimango Jisu chu·gimik donge an·chingona re·baenga. Ia re·baaniko ra·chakna an·ching tarisona nanga. Minggipin, ma·gipa pagipaba ino dongjaode aganbo na·song bi·sarang. Mako? Angade Jisuko ra·chakbajok, i·bajok. Ma pa mai dakna? Robibaro na·song ra·anggen, Robibaro rongtalgipa komunionko ra·gen, rongtalgipa komunionko ra·ani ja·mano noktangtangchide iango maiko dakna nanggen? Ma·gipa pagiparang, tangka paisa donggenchimba ong·ode, wak kg-sa, ba matchu kg-sa, ba do·o mangsa, ia bi·sarangna doke on·a. Na·song aganrimbone, manteljaode do·chi rongsakoba nimine bishop aganoaha. Bi·sarang agane donangahajok bishop. Do·chi rongsakode on·bo ine. Maina, mande sokon, bi·saranga angni aganako knajongade anong mikkuekranga. Knarim. Mande sokon anga, an·chingni Tomipani jonggipa chalangchi anga iang ronga gisepo. Niksojokon bede aia ada i·badia. Het mi changna nangnohani dur mingke dikare. Kiok, kiok naria. Dur mingke dikaria. Tomipana bebajok, mi ada i·bajok ia nimina. Do rikmik brangare salumba nangjano anga mi changjano noba do rikmik brangare. Angnan. Anga mai, anga chatchi ong·ja, mahari ong·ja. Ade pangne rugima, rugunga. Angnan digi do dokna man·ode. Angna bate dal·batgipa a·gilsakko niketgipa, a·gilsakko dakgipa, rugipa Jisu Kristo. An·tangan onatbimina nang·ni be·en ning·ao napenga. Inan iko mande ra·jaode sako mande ra·kunaia, ha? Iko mande ra·na nanggen, iko rimchaksona. Sokachaknade an·ching mingsakode dakna nanggen. Man·jaoba do·chi rongsakode ia bi·sana on·rimbone, ma·gipa pagiparang, aro dedrangba aganbo, do·chi rongsakode chaet donga hangkode ine aganbo, rongtalgipa komunion ra·manjokode. Maina ia ong·jok, nang·ni mande ra·ani, Jisu Kristoko namai dake ra·chaka, Jisu Kristoko nokchakna gita an·chingni ka·sabegipa sisterrang donga, chadambe teacherrang donga, na·simangna skiatgen, uni gimin sokachaka ingipade dal·a katta, mama ada sokode matchuak bon·biaha, matchuak bon·gen, songnijal ajal i·bagen, na·simang Jisuko ra·chakenga, salgioni ong·onbagen, salgioni mannani bite skangode Isol on·aha, indiba da·ode an·tangni Depanteni be·en aro an·chiko na·simangna on·gen, iko ra·chakna gita na·simang tarienga, iako ra·chak man·manahao, na·simang uko mande ra·skana gita, sokachakani chin gita, dedrangna, man·pajaoba do·chi rongsakode, man·ode do·o mangsako jinma family kusi ong·e cha·rimbo. Man·a ong·ode wak kg-saba ong·ja maina wak mangsakoba dokatari mama ong·ja, nokma gita dakgipara dokataigen. Jajrengjawa. Uni gimin iko na·simang receive ka·na gita, na·simang iako rimchaksona gita, Jisuko rimchaksona an·tangtangko tariengon krengbo. Uni gimin anga iko repeat ka·taina sika. Unconfessed sin ba na·simangni pap, donugipa paprang, pap ku·rachakgijagipa bisemsemrangko rongtale ku·rachake re·mikkangao an·ching re·giparang ong·na. Mitela, Jisuna rasong.